Grzyby, grzyby. Wiecie, ja tam nie mam za tyle rozłazić po lesie i zbierać grzyby. Ale kiesik i mnie się coś takiego przytrafiło. Tela, co bardziej liczne było to we rzeczywistości, niźli we sprawianiu. Kiesik, można we wrześniu łyńskiego roku wróciłech ze lasa, dzierżąc w ręce paradnie znajdziony bez mała na chodniczku dości srogi paryzolik kania czubajka, jak to mianują ten grzyb Poloki. I trafiłech ale jednego mojego znajomego szpacernika. Jest derkusie, przeca to gadowa, bedułka to jest, brzesknął. Mo przeca pierze pod spodkiem huta. Nie chciało mi się z nim dyskutować, ze ignorantem. Na temat tego szmektnego wertu paryzolika uparsznego na masełku, to ino mrumknął. No, to po jakiego pieruna pan zbierasz to? Nie dawał za wygraną. To dla mojej starej, odmrumknąłeś. I kej wyblisnął ślepia, dodałeś jeszcze, ona się na tym nie rozumie. Zno się na grzybach, nikej ciga na organach. Podpanzoluł się i zdało mi się, co by miał pokój. Pora dni cylnąłeś go juzaj w lesie. Szołeś się tak blank po lekujśku. Rozwiązywałeś we Filipie festelnie ważny problem egzystencjonalny i beztuż wydawałeś się festelnie zamyślony. Obleczony byłeś razinku we czarny tres i czarne galoty ku temu. A coż wyście, panoczku, dzisiaj taki jankorny? Zagadnął mnie z nienogła. Wejrzałeś na niego deczko nierod i że szteruje mnie we moim zastaraniu, ale wspomniałeś sobie ostatnio naszą rozprawkę i odmrąknąłeś ze spuszczonym wejrzokiem. Żałoba mu, wiedzą mu nim. A co się stało? Co się stało? Zapytał się zaciekawiony. O, moja staro zagwiździła się grzybami, muknąłeś i poszłeś dalej. Stołą ci na tym chodniczku ze łoździawionym pycholem jeszcze długo. Ciekawe tyś, eźli zgłosi kajsik zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa bez ziemi. Wspominał Eugen z Pnioku.